Malaysiar mazé UNHCR or card zetará no fode asé, ítarallá aijjar video beci hoilé beci useful óibo. Toi onora hoi faro, añárar koumor bútore beci bái ende endilla UNHCR website mazé register goijjé yar age. Lekin sirif reference number ó asé de, mobile number yar age ziba dile asé, íba añár zigiyé goi, yá to hóraf ói giyé goi, yá to email or ID dito sodde asé, buijjó né, yar age gua hóraf ói giyé goi, ehón no yá. Te beci bái ende no zane kengori de faraiyum de yián, tuñí beci asanor sáte zaniba, video are diyan di fúno den hoilé onorare añí A to Z saf gorí ore buzi faro dilla gorí ore daháiyum. Háir, foila cúruttu tuáñra tuáñr reference number ziba asé, yar age UNor website mazé register goijjila de, íba táka foribo, buzi faijjó né? Te zetará niki noya card faibolla buli ore register goijjó de asé eriya, buijjó né? Te foila cúruttu Google mazé siban mari goliba onora. Google mazé siban mariba de, iyar mazé UNHCR Malaysia hoiyóre lekíba, buijjó né? UNHCR Malaysia hoiyóre lekí di tuar diba. Tuar dile endilla gorí kúli ore aibo. Ere bout dilla lamba cura bus time endilla gorí ore neli no aiye. Te tuáñttu endilla iyar mazé ziyán niki contact hoiyóre asé yá, añáttu ere uottú aiccé óite fare, onora bus time mazé emikká zaiyóre tua foribo diyo táibo, buijjó né, endilla gorí. Te iyar mazé contact or iyar mazé siban maijjé yá. Siban maijjé mottor, ki gorí time lo bus time mazé wa, fak tak há di ere ki ki há diya. Te endilla gorí kúli aiccé te yá, iyar mazé siban mariba yá. Siban maille mottor, ere dhoilla uroilla bout kessú leká asé yá, buijjó né? Te ere onorattu, tuñí yar age UNor website, mani UNor website mazé register goijjó de, buijjó né? Tuáñttu UNHCR or card nái. Te etolla buli tuñí uoror yián sibiba yá, uoror gana, buijjó né? Te uoror gana siban maijjé mottor endilla tolottú arekkán option neli aiccé, abar yiánor yó sibiba. Ere lamba cura beca beci furi kissú ókkol aiccé, onora dekón né? Te ere sirif just uoror ziyán niki update phone number hoiyóre asé yá, ibare onora siban mariba. Zene, yián mazé siban maillam uoror ganot. Te siban maille mottor endilla gorí kúli ore aiccé yá, dekón né? Te yá, iyar mazé ekkán leká neli aiccé de, onora dekór, option yiánor mazé yá. Yiánor mazé ki diba den hoddúr hoilé tuáñr ziyán niki reference number asé, yar age UNHCR website mazé register goijjila de. Te yar agor furan zin reference number asé, iín mani ebbe aijja to 3-4 bosór, 2-3 bosór age goijjíl de, ítarar gín loiyóre ehón goijjé de, yá gorí de, iín loiyóre ekká gorí ore forok. Forok zendilla óibo, honó tension nái. Tuáñr reference number, UNHCR or ziyán niki reference number asé de asé, yíanor mazé zedún leká huruf ókkol asé de asé, zendilla asé endilla húbohú bori diba, ere uggúa becó diya no foribó, uggúa homai diya no foribó, buijjó né? Añí ze bái walla gorí de asé, íbar reference number mazé zendilla asé endilla húbohú añí ere mani lekí ore dir. Te tuáñra tuáñr gua diba, añí zalla gorí de asé, íbar gua añí lekí dir iyót. Te bái, ene iyar mazé añí nombor gua saf gorí ore lekí ore di, dekón né yá, iyar mazé lekí di, ere zendilla zendilla asé, endilla gorí ore añí lekí di, buijjó né eriya. Bái ziballa gorí de asé eriya, íbar nombor gua ere lekí ore zendilla zendilla asé, endilla di, te uggúa becó no di, uggúa homai no di. Te tuáñra ei lekí óiba, check gorí saiba barabor ene, baade iyar mazé tolottú next mazé siban mariba. Te siban marile bas mazé ekká gorí fak dibo de, endilla gorí ore kúli ore aibo yá, dekón né? Kúli ore aile mottor iyar mazé ziba niki tuñí reference number dila de asé íba iyar mazé yá tolot dahá zaibo de, ar bara check gorí saiba barabor óiye. Iyar mazé óiye den hoddúr hoilé next ziyán asé iyar mazé siban mariba ar bara. Te siban marile iyán fúra lamba cura gorí leká aiccé, dekón né? Te tuñí noya phone number de foro den hoilé noya mobile number olla uoror ganor mazé right diba. Yar baade tuáñttu zodi email or address ó dito mone hoó den hoilé tolor iyánottu diba right, buijjó né? Mazé mazé ziyán niki asé de asé new address, noya address mani tuáñr alamot thíkana ari. Malaysiar mazé thíkana diya no foribó kiyólla, aijja tuñí iyót ham goró, raite aile uóñt foru, uóñt toccú, uóñt disalla. Toi tuáñrttu zehón Malaysiar mazé nizor gór nái, hámica tákiba de endilla. Toi tuáñrttu email or address, mani góror address diya no foribó. Sirif phone number ar de email or ID dile óibo, táke den hoilé. Email or ID no táke den hoilé email or ID ó zorurot no. Sirif beci zorurot de phone number. Te añí ze bái walla gorí de asé, íbaye phone number ó diye, email or ID ó diye de hísabe añí íbar phone number ó dir, email or ID ó dir. Iyar mazé nam man diya foribó, yá nam honnán diya foribó den hoddúr hoilé, nam óilde tuñí yar age UNor website mazé register goríbar somot mazé reference number or mazé, reference number baade tolottú tuáñr nam ó tákibo. Ere nam zendilla asé de asé, endilla diba. Añí ze bái walla gorí de asé, bái íbar reference number mazé zendilla nam asé, nam iyán mazé añí lekí ore dir, buzi faijjó né? Te íbar reference number mazé zendilla nam asé, añí yían lekíri diyí yían mazé, buijjó né? Eçé emailor yían mazé ziníki asé address medress, buijjó né? Ín diya no foribó, zorurot no. Address zorurot no, buijjó né? Te yían mazé uottú namman lekí diba diya, uottú diyan uoror gánot adde tolor gánor mazé right diba, mani phone number adde emailor ID dunó dodde no hoilé. Ossé zodi sirif mobile number dodde no hoilé uoror gánor mazé right dile óibo. Yar baade yían mazé tuáñr namman diba, reference number mazé zendilla asé endilla, buijjó né? Yar baade eçé ar ín bekkún háli tái zaibo goi, diya no foribó kessú. Baade yían mazé next mazé siban mariba yá. Next mazé siban marile otor ekkebare fak dibo, endilla gorí kúli aibo. Te yían mazé kessú option dahá, buijjó né? Tuáñttú hoba mobile number asé fusár gorédde. Yían mazé siban maijjó age. Te siban mari uggúa dile ek sibiba, duwá de feçaite mone hoilé dui dibiba, tinnúa de feçaite mone hoilé tin sibiba. Lekin hazor maincé hoóde fúador túra o fúador mura hoódua, hazor hámica táibo de abadul abad. Endilla uggúa tákile yó dóubo, buijjó né? Yáto duwá tákile duwá. Añí zebái walla gorí de así, íbattú duwá asé de hísabe, añí yían mazé dui sibira. Dui sibira endilla gorí eçé option ókkol neeli aiccí, duwá mobile number dibolla, buijjó né? Yían mazé uggúa diyum niya, baade tolor yíanor mazé uggúa diyum, buijjó né? Añí age mobile number gín lekíyore deháilir, buijjó né? Zendilla asé endilla. Zebái ena lai, zebái walla gorí de asé, íbar mobile number yían mazé uggúa diyí añí, baade yían mazé uggúa diyí, duwá diyí dehón né? Te eçé hodún guang asé, yá dehón né guang inor mazé right diba, ibár mazé right odden hoilé tuáñre eçé phone call gorí faribó, UNHCR ottú sodor inna call eri, buijjó né? Yían mazé right odden hoilé SMS ó dibo nombor ibár mazé. Yían mazé dodden hoilé WhatsApp tákedden hoilé WhatsApp ot diyóre aibó. Yar baade tolottú Viber adde Telegram asé, Viber adde Telegram honó important dunó. Mobile or mazé direct call mara diba, baade sodor inna SMS, yar baade WhatsApp in be táki diri maincóttu, buijjó né? Yar baade tolor gánor mazé añí yó de call maribolla, SMS dibolla, WhatsApp dibolla. E tinnánor mazé añí right diyí, buijjó né, nombor inot. Yar baade yíanottu next ziyán asé, yíanor mazé siban mariba. Ódde fak diyóre endilla gorí gorí kúli aiccí, dehón né? Yar baade yían mazé new email hoiyóre aiccí, dehón né? Íbaye noya mobile emailor ID diyé de hísabe añí bái íbar emailor ID yían mazé lekí dir. Te eçé uottú zibá diyó de asé yá, emailor ID zibá diba de asé, íbaré copy gorí same to same borabor yían mazé diba de. Buijjó né? Yían mazé uottú ziyán diba, tolottú no íba diba de yían. Buijjó né? Te hér añí lekíyore dir bái íbar zendilla zendilla asé endilla emailor ID, mani emailor ID. Zibá ena lai íbar emailor ID yó diyí so, eçé uottú zibá diyí de asé, uottú zibá diyí de asé, tolottú no íba diyí de borabor húbohú, eçé ekká gorí forok nái. Buijjó né? Toi onora same ID re diba de, uottú uggúa diba eçé, tolottú uggúa diba, duwá endilla no óibo. Uottú zibá diyó de asé, tolottú no dode borabor íba lekíba de. Mesal dóro, yían mazé halaiya hoiyóre tuñí emailor ID diyó, yían mazé halaiya hoiyóre diba de, yían mazé dolaiya, lailla hoi diya no foribó. Toi yar baade yían mazé tolottú next mazé siban mariba, buijjó né? Añí next siban maillam. Toi next mazé siban maijjé ar endilla gorí gorí kúli aiccí so, zedún dhoilla borilla diyí de asé, reference number, baade mobileor ID, mobileor nombor, dhoilla borilla bekkún, buijjó né? Tohón ekkán ehem hotá óilde ki, ene hoddé hoilé, yar age zibá niki añí reference number diyí de asé, íba yían mazé aiccí, dehón né yá, yían mazé uottú aiccí. Te yar baade mobileor nombor diyí de íba aiccí, dusára ói aiccí, baade emailor ID aiccí yían mazé. Te yar baade yían mazé ekkán guang asé diya, yíanor mazé right diba yá, buijjó né? Right diba de yían mazé next mazé siban mariba bái. Next mazé siban marile mottor endilla gorí kúli aibó. Toi yían noya gorí gorí zibá niki añí mobileor nombor bodoli de asé, yíanolla uggúa ki aibó? Reference number aibó zodi. Íba zodi tuñí endilla emailor maiddome zodi PDF hísabe magaitó sodde hoilé, yían mazé uggúa tuáñr emailor ID di fariba tuñí, buijjó né? Toi tuáñttú mobileor mazé zibá asé de asé, tuáñr mobileot íba diba de, ar uggúa no diba. Mani reference number yíanor torfóttu íba de faraibó de. Buijjó né? Eçé saiyó, ehón osol hotá óilde, tuáñr reference number táibo de, zodi yar age zibá furan accíl asé, íba táibo de. Ehón noya zibá de faraibó de asé, íba sirif tuñí phone number bodollo de yíanolla aibó de. Ei hísabe reference number yar age uggúa tákibo de, buijjó né? Furan no félai diyóre noya estemal goríba saiyó. Yían mazé añí emailor ID diyí, emailor ID yá zibá diyí de asé, íba yó dode uottú zibá diyí de asé, tolottú íba diyí de, forok gorí no. Te ibá diyí de, ibá mazé reference number noya zibá niki mobileor nombor bodolli de asé, ibá de faraibó de, buijjó né? Yar baade yían mazé tolottú submit mazé siban maillam. Submit mazé zehón añí siban maijjí, yá kúli óre aiccí endilla gorí óre dehón né. Te yá so onora eçé uottú yá mobile nombor bodolli de íbar reference nombor aiccé. Yar baade eçé tolottú yá Zibá niki yar age iyonor website mazé register goijjílam de, reference number asé, íba iyór mazé aiccé. Buijjó niya? Te tuáñr reference number táibo de, yar age zibá goijjíla de asé, íba táibo de. Ya zibá noya gorí eçé uottú dekíba de asé, íba no, buijjó né? Íba tuñí phone number bodóilla de íbar reference number aiccé de íba. Beci bái confuse ói zagói, sual goré, etolla añí ekka onorare clear gorí di. Yar baade eçé ói giyé goi ar kessú gorá no foribó, tuñí tuáñr emailor ID check goríba, buijjó né? Te añí ehón zibá niki goijjí de asé ya, íba reference number eçé tolottú aiccé ya. Dehón niya, endilla gorí aibó de ya. Toi tuñí nize ódde no hoilé tuñí íbare save gorí rakíba, yáto ar zon ódde no hoilé íbare download gorí íbar mobailot deháiba de, buijjó né? Te acá gorí buzí faijjó, faile video ore share goríba. Assalamu alaikum.